សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នានៅក្នុងវីដេអូនេះអាចសិភើជួយពង្រីកគំនិតនិងលើកចុះអត្ថបទមួយដែលមានចំណងជើងថាសុំជឿទទួលហើយអត្ថបទនេះជាការសង្ខេបសិភើ The Secret ផ្លាស់ប្តូរជីវិតខ្ញុំនេះគឺជាវគ្គទី1សុំជឿទទួលមនុស្សជើងមានពីរប្រភេទគឺប្រភេទដែលនិយាយថា ទោះតែបានមើលឃើញផ្ទាល់នឹងភ្នែកទៅខ្ញុំជឿនិងប្រភេទដែលនិយាយថាប្រសិនបើចង់ឃើញខ្ញុំជឿជាមុនសិនឯកំបាំងដ៏ធំធេងនៃជីវិតគឺច្បាប់នៃការស្រោបទាញដែលមានន័យថារបស់ដូចគ្នានឹងស្រោបទាញចូលមករកគ្នាបើនិយាយឲ្យងាយស្ដាប់គឺអ្នកកំពុងតែស្រោបទាញយកស្ថានការ ឬហេតុការផ្សេងៗដែលដូចគ្នានឹងការគិតនិងរូបភាពដែលអ្នកមាននៅក្នុងខួរក្បាលឲ្យចូលមកក្នុងជីវិតរបស់អ្នកនោះគឺជាអ្វីដែលអ្នកតែងតែនឹកគិតដល់វាជាប់ជានិច្ចអ្នកនឹងស្រោបទាញវាចូលមកក្នុងជីវិតរបស់អ្នកបើអ្នកនឹកគិតដល់អ្វីដែលខ្លួនចង់បានហើយសង្ឃឹមគិតដល់វាជាប់ជានិច្ច នោះអ្នកប្រកាសជាសោកទាញវាចូលមកក្នុងជីវិតបែនមិនខានតាមរយៈច្បាប់ដ៏មានអនុភាពបំផុតនេះគំនិតរបស់អ្នកនឹងក្លាយជាការពិតនៅក្នុងជីវិតជាក់ស្ដែងគំនិតក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នរបស់អ្នកកំពុងស្ថាបនាជីវិតនៅក្នុងពេលអនាគតដូច្នេះការផ្លាស់ប្ដូរការគិតនៅក្នុងពេលនេះវានឹងផ្លាស់ប្ដូរជីវិតរបស់អ្នកបែន ដំណើរការសង្ខេបបង្កើតមានដំណាក់កាលដ៏សាមញ្ញ3គឺសុំជឿទទួលជំហានទី1សុំច្បាប់នៃការស្រោបទាញតែងតែឆ្លើយតបទៅនឹងរាល់ការគិតច្រំដែរដែលអ្នកមាននៅក្នុងចិត្តសំបីតែអ្នកចង់សុំអ្វីមួយដែលជាក់លាក់បំផុតចូលជឿចុះថាអ្នកនឹងបានទទួលវាជាប្រកប អ្នកអាចគិតថាអ្វីដែលខ្លួនឯងចង់បានជារឿងដែលស្ទើរតែមិនអាចកើតឡើងបានតែសម្រាប់ច្បាប់នៃការស្រោបទាញគ្មានអ្វីដែលមិនអាចកើតឡើងបាននោះទេពោលគឺគ្រប់ជាសុទ្ធតែកើតឡើងទាំងអស់ជំហានទី2ជឿសុំជឿទទួលជំហានដ៏សាមញ្ញទាំងបីនេះជាជំហានសម្រាប់សាងបង្កើតអ្វីដែលអ្នកចង់បាន ជាញឹកញាប់ដែលជំហានទី2ឬជំហាននៃការជឿនេះជារឿងពិបាកធ្វើបំផុតទោះបីជាជំហានពិសេសបំផុតដែលអ្នកត្រូវធ្វើការជឿគឺត្រូវជឿដែលគ្មានមន្ទិលសង្ស័យជឿដោយគ្មានបារម្ភជឿដោយមុតមាំហើយនៅតែជឿទោះបីជាមានរឿងអ្វីកើតឡើងក៏ដោយអ្នកត្រូវដឹងថាអ្វីដែលអ្នកចង់បាន មកជាខ្លាចជារបស់អ្នកភ្លាមនៅពេលដែលអ្នកសុំអ្នកត្រូវប្រតិបត្តិនិយាយនិងគិតឲ្យប្រៀបដូចជាអ្នកបានរបស់នោះរួចមកហើយនោះគឺជាផ្នែកសំខាន់នៃការជឿពេលអ្នកមានជំនឿដល់ថ្នាក់នេះហើយចក្រវាលនឹងបញ្ជូនមនុស្សស្ថានភាពនិងហេតុការណ៍ផ្សេងៗដើម្បីចាប់ចែងឲ្យបានទទួលអ្វីដែលអ្នកសុំ រឿងថាចក្រវាលប្រកបរបស់នេះដល់អ្នកបានដូចបណ្ឌិតវាមិនមែនជារឿងដែលអ្នកត្រូវគិតបារម្ភហើយក៏មិនមែនជាភារកិច្ចទូនីតិរបស់អ្នកដែរចូលទុកឲ្យចក្រវាលចាប់ចែងឲ្យអ្នកចុះនៅពេលដែលអ្នកព្យាយាមនឹកគិតថាតើវាកើតឡើងបានដូចបណ្ឌិតនោះមានន័យថាអ្នកកំពុងផ្ញើរលកហ្វ្រេកង់នៃការគ្មានជំនឿ ញាកំឡាំងដែលបញ្ជាក់ថាអ្នកមិនជឿថាខ្លួនឯងមានរបស់នោះបើគិតថាអ្នកធ្វើវានោះមានន័យថាអ្នកមិនជឿចក្រវាលនឹងចាប់ចែងរឿងនេះឲ្យអ្នកឡើយបើអ្នកចេះតែត្អូញត្អែនឹងរឿងផ្សេងៗក្នុងជីវិតបង្ហាញថាអ្នកកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងរលកហ្វ្រេកង់នៃការត្អូញត្អែ ហើយមិនបានស្ថិតនៅក្នុងដំណែងដែលនៅស្រោបទាញអ្វីដែលចង់បាននោះឡើយចូលនាំខ្លួនឯងចូលទៅនៅក្នុងរលកហ្វ្រេកង់ល្អតាមរយៈការគិតនិងពាក្យសម្ដីរបស់ខ្លួនជាដំបូងអ្នកត្រូវមានអារម្មណ៍ល្អសិន
Tập này à, từ nơi không rồi lột phải cấn, này kè tự tu ở vầy lọt o bàn căn ta tràn. Xong rương tội tạng. Mình nụ phía tràn thơ rương tội tạng ở cả lang bàn chẳng chạp rồi hè. Nụ một bì bụ kế mình chùm tô nâng rương tội tạng. Hai một bì bụ kế khuyên cùng nịch đã chiếc bạc tịp bếch nâng rương tiền nụ. Tại lụ đó thơ rương căn ta thông. Mình nụ ba chia xâm đánh ở khơi bị cái đầy còn vò. Rư ao ca mình tục chất một chùm tòa. Ní chì phép khó khăn nia tại mùi cốt đá thè. Chương trơ bà bê tạch tràn cầm đặt nè. Đâm bây thơ ao rương đã chọn bán nụ ca miền làng. Xâm đạp chạc rô va. Khuyên ca bán chạc rô viên rừng tối rư rừng thông nụ tì. Chạc rô va. Bạn bình đa ở cả làng, nơi vậy để nẹ chẳng bên chẳng chấp rồi hả? Hẹt để nẹ chụp bọc bì sao nụ chút. Có bố tay nẹ miệng phiếp chút cháu. Bố nẹ nơi ta mình toán cho tự đo công rất đài miệng cá chút chế, đứng, hạ kết thẻ. Khuôn anh tự tu bàn ở vậy để khuôn bà thân nẹ chẳng bàn hỏi. Xem rắp chạc rô và kè bằng cách. Bạn mùi đồ lê, nâng mùi liên đồ lê, nghe sử dụng được nè. Hẹt phò tại mùi cốt đá thè. Hẹt tờ vây tờ mùi nô mùi nè, tờ tu bàn ở vây đá khôn bà thân nè, bàn chấp rô hát. Hói thè, hẹt tờ vây mùi nè tiết, bà chìa dượt. Nô mọc bì nè cơ thè, mùi liên chì tực bạc đò chân mùi hà xè. Chùm nạc mùi đồ lê vĩnh. Kroan ta chìa chùm nuôn đò tạch tuột. Các bà nè cơ thè. À vây mua chỉ rừng thống, lưu đo bê anu vọt. Cứ priếp đồ chân nế, công bông bạp chấp bắp này càng sọc tiền thè. Nế cứ chỉ rừng thống, bảo hai chìa mình nghe tê. Cô tài trời bảo bê bê lia chú nè. Hai nế có chìa phị kì trời tiệt. Bảo ở vây đài nế kết, nâng miệng à rộm. Nô cứ chìa vây đài nế nâng tờ tù bèn. Đồ chân nế, chấp đam bì rừng tội tội. Tớp chia vị thi nghe sửa, đài nâng bàn khơn chú bác thè. Chú bác này càng sợp tiếng, thua ca ở nẹ đời mà đệnh. Bên nẹ khơi là tập hò càng nghĩa. Viết chân chia là tập hò láng, bên nụ. Phép mình tơ sáng say, rồi tớ sẽ khăn nông chất, nâng trơ rồi lia sạp sồn. Sống tại mùa đồ, hào chưa thế, nẹ nâng bàn tờ tùa. Rương tại mùa cốt đài nẹ trơ thơ. Đảm bây ai tự tu bền, vì chẳng bật bật cọp nụ. Cứ nế trở tại miên ả rộng lọ. Nếu bên nế miên ả rộng lọ, nụ nế nế thật nơi khăn nụ rồi lọc phê con, nơi kê tự tu. Nế nơi khăn nụ rồi lọc phê con đai lọ lọ tàng lai, nơi xâm đáu một rộng nế. Hồi nế nâng bán tự tu ở vầy cục chân đai khuôn ai xông. Xâm rạp chấp bạp nế kê sốc tiến, miền ở vây đài mình ai tới rút nụ tì. Ở vây cục chân sắp tại ai cả làng bàn trên này. Ở vây cơ đào ấy đài nẹ nực cất đào vì chọp trên này. Nụ nẹ nơi sắp tiền vì chô mà không chỉ vật bàn. Sống, chứa, tờ tùa. Bởi chúm hiên nghe nghe nâng bằng cát ở vây cục chân. Đài nẹ chọn bàn. Chúm hiên nằm bốn nơi đầm nè cá sang bằng cát. Cứ sống. Xong đòi nực kích đó là vầy để nẹ chọn bèn, nơi khăn nông chất ai bán cho bàn lò. Nẹ ai xong đòi trọng đá, chạy lẹ, cầm đặt nẹ có bàn. Pê nẹ xong háo, cho chong chăm thế, à vầy để nẹ chọn bèn, viết khá la chia rồi bọn nẹ hỏi. Chùm hiên tí pí, nơi đầm nạ ca sang bằng cá cứ chừa. Châu bọt tụi bát, nì chê, nâng kết ai đô chìa, nẹ tật tu bàn ở vây đã khuôn bà thân nế rút một hồi. Nơi khăn nông ca chứa, châu kết, nì chê, nâng thơ, ai đôi ở vây đã nẹ bàn tật tu rồi bọt đã khuôn trong bàn nụ một hồi. Chạc rô vá, nâng nôm chốc ở vây đã nẹ bà thân nế một ai nẹ bàn, đòi vị thi nế, nụ bồn mên chìa rương đã nẹ trực phò. Hai co mình mến chỉ tuôn nít tí rồi bỏ nhẹ đài. Nước bên nhẹ chứa, chạc rô vá nâng riêng chăm sẵn lập thân nộp cục chênh đâm bây ai nhẹ bàn tật tu ở vây đài nhẹ bật thân nè. Ok, tập bọt sẵn khẹp xong chứa tật tu đài sẵn khẹp trên bí sập hơi để xí kết pháp đô chì vật khá nhóm nâng nông bên nít rồi bàn mạng chọm.
Cả chân ấy, cả chư chấp, ở khá là chi ao cả. Xoay rõ cả đầy sự bấn, đảm bấy bằng cát phiệp khẳng. Rút chết chỉ vật tiếng ớt, mình nơi khá nơi sự phơ đầm lấy để bê về lìa. Mình châm nạp ở rõm sống inbox một kênh phê chiên khí nhầm. Thank you.